Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Удмуртиын пудо шайёсты эскеронлы нимысьтыз оборудование басьтэмын луыны быгатоз. Ёросъёслэн но каръёслэн тӧроосынызы пумиськылыкуз Элькун тӧро доры сыӵе куронэн вазиськиз ветеринария служба. Пудо шайёс кышкытлыко интыосын лыдъясько. Отын ужъёс нуыны уг яра. Нош кышкытлыксэс эскерыны асьме дорын уг быгато, оборудование ӧвӧл. Соин мукет улосъёсысь ӧнерчиосты ӧтёно луэ. Нош со дуно усе. Ветеринаръёс верамъя, Удмуртиын 250 эскеремтэ пудо шайёс лыдъясько. Куд-огез гуртъёс шорын интыяськемын. Отын лэсьтӥськон-пуктӥськон ужъёс нуыны уг луы. Соин ик интыосысь кивалтӥсьёс лаборатория усьтыны куронэн вазиськизы. Палэнысь ветеринаръёсты ӧтем сярысь со трослы дунтэмгес усёз, лыдъяло ӧнерчиос. Чорыг ӧвӧл, пыласькыны уг яра. Вавож ёростӥ бызись Ува но Вало шуръёс ог дасо аръёслы азьпала кырсьомемын. Вуын кулэм чорыгъёсты вить ар талэсь азьло нырысьсэ шараязы. Вавожъёс ӝожтӥсько, вазиськонъёс гожъяло, озьы ке но туэ понна гинэ эшшо кык учыр пусъемын ни. Ву котырын вӧлскись кӧжзы но бырем чорыгъёс шараяськыны кутскизы вал Ува шурын, туэ кырсьомыны ӧдъяз Вало. Вань ардуръёс ву вылэ лэптэм чорыген шобырскемын вал, шуо гуртоос. Лэптэмын вал, и одӥг чорыгез адӟи, а ву через день, через два весь зын луэ, шоканы ик уг лу, отын гидроствормы дорын. Сыӵе кыӵе ке но вожалэс вуэз бызе. То очень резкий запах, то, ну, нормально. А вода почти всегда мутная. Ма, азьло умой сюре вал. Лучше ке, туэ вообще умойтэм сюлмы шуиз. Вить ар ӵоже трос ӝожтӥськонъёс, вазиськонъёс, юрттэт куронъёс люкаськизы ни. Тросэзлы валэктонъёс вуэмын, пӧртэмесь соос. Нош югдур арысь аре уродме. Ӝутэмын административной но уголовной ужъёс, нош янгышсэ та дырозь шедьтыны, шараяны малы ке уг пӧрмы. Туннэ шурын не пыласькыны уг лу, не, значит, паласъёслэсь миськемзы уг лу, половикъёслэсь миськемзы уг лу адямиослэн. Чорыг ӧвӧл отын вообще. Туннэ ӧвӧл отын чорыг. Быдтэмын со полностью. Не то что чорыг. Мукетэз водно-биологический ресурс шуиське, соос тоже ӧвӧл. Валатскыны луэ, Ува но Вало шуръёсты кырсьомыто бадӟым предприятиос. Вавож ёросын улӥсьёс Ува черкогуртысь огез огазеяськон вылэ малпало, но номыр каремзы уг луы. Все пробы берутся таким образом, что очень тяжело проследить, ну, по крайней мере, мне очень тяжело проследить. Либо они берутся не в том месте, либо они берутся не в то время. За несколько лет нет доказательств даже того, кто отравляет это всё хозяйство. Вить ар ӵоже югдур ӧз тупатскы, уродмиз бере, валамон ни, азьвыл амалъёсын ужез интыысьтыз уд вырӟыты. Биологи кышкытлыклэсь утиськыны луоз янгышсэ шедьтыса но таӵе учыръёсты дугдытыса гинэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧскалык дышетонъя центр Можга педколледжлэн инъетаз. Сое кылдытон ужпум али элькун кивалтэтын эскериське. Но дась-а дышетон учреждение та ныпъетэз ас вылаз басьтыны? Юанлы валэктон Лена Слесаревалэн та сюжетаз. Можга педколледжын чус но, дышетскисьёс ӧвӧл, вуо пырыны быгатымтэ егитъёс гинэ. Туэ татысь котькудаз сямен ӧръёсын конкурссы вал. Кылсярысь, покчи классъёсын дышетӥсь луыса ужаны малпась кык абитуриентъёс одӥг инты понна вожвылъяськизы. Ӵапак та ӧрын удмурт егитъёсты люкало. Оглом колледже пырыны мылкыд карисьёс арлы быдэ йыло. Подано заявлений 331. Можга педколледжлы калыкын кемалась вылӥ дунъет сётэмын ни. 1918-тӥ арын кылдытэм нырысь семинария, бӧрысь дышетӥсьёслы дасясь курсъёс, собере техникум, училище но педколледж историеныз гинэ ӧвӧл, кадръёсыныз но дышетэм пиналъёсыныз но данъяськыны быгатэ. Соин лымшор ёросъёслы чаклам дышетонъя йӧскалык центр кылдытон капчиен зэманы быгатысал. Ваньмыз ик тодо, Можга педколледж со удмурт кадръёсты дасясь кебит шуыса. Кемалась дырысь таӵе ним солы сётэмын калык пӧлын. Малы ке шуоно, милям дышетэм пиналъёсмы школаосын туж ӟеч ужам сяна, уноез кивалтӥсь удысъёсын но туж ӟеч ужазы. Соин ик милям вань татын быгатонлыкмы но, мон шуысал, трос аръёс ужамын бере вань базамы но. Дышетонъя йӧскалык центр кылдытонлы дурбасьтэ Удмурт Кенеш но. Огазеяськон нимысьтыз гожтэтэн потӥз элькун кивалтэтэ. Татын валало, колледжын кылдытэм йӧскалык дышетонъя центр со статус сяна ватсаса коньдон но. Туннэ тани педколледже пыриськод ке, студентъёс серекъяса верало: ӝыныез, кытын лэсьтэмын евроремонт, со таиз, шуо, педколледж. Отын ӧсти коридортӥ потӥськод, кытын ремонт лэсьтэмын, таиз педучилище, шуо. Соос куспазы серекъяса сое верало, но зэмос малпаськыны ке, озьы ик со луыса кошке. Та дырлы педколледжын дышетон центръя дасям ужкагазъёс элькун кивалтэтэ келямын. Отын вераськон мынэ удмурт кыл сярысь гинэ. Но Кун Кенешысь тодосъя, дышетонъя, лулчеберетъя но егитъёсын ужанъя политикая ӧрилэн кивалтӥсезлэн Наталья Судариковалэн верамезъя, центр кылдытоно ке, со элькунысь вань йӧскалык кылъёслы саклык висъяны кулэ. Та нипъетлы педколледжын дась. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай кылъя дышетскон книгаослэн авторъёссы учебникъёсты школаын уже кутыны лэзись федерал списоке пыртыны дасяло. Тодады вайто, федерал перечене пыртон понна котькуд тодметъя быдэс бичет луыны кулэ. Отчы пыро кагаз вылэ печатлам книга, дышетӥсьлы юрттэт книга но электрон книга. Кагаз вылэ печатламъёсыз дась ни, ужало электрон люкетъёссэ радъян бордын. Электрон вариантэз со сыӵе ик печатной учебник пуштросэзъя, сыӵе ик суредъёс, сыӵе ик пуштросэз солэн. Но татчы ватсаса дасяськом на мукет, ватсам материал сётӥськом. Мон конкретно та учебникъёсам туэ пыртӥ кыл бордын ужанэз, эскерон ужъёсты, тестъёсты мон пыртӥ, пиналъёс котькуд урок бӧрсьы, темаез ортчем бере, асьсэос ик тодон-валанзэс эскерыны мед быгатозы шуыса. Дышетон удысын йӧскалык ужпумъёсты тодон-эскеронъя институтысь ӧнерчиос оско: азязы пуктэм ужпумез вуоно аре быдэстозы ни, вылезлы дышетскон арлы удмурт кылъя книгаос федерал списоке пыртэмын луозы. Элькунамы нылпиослы удмурт кылын произведениосъя конкурс ялэмын. Сое радъя йӧскалык политикая министерство. Вожвылъяськон кык номинациосъя мыноз. Нырысетӥез — 5–9 аресъем нылпиослы проза но кылбур удысъёсъя гожтэм произведениос. Кыкетӥез — 10–16 аресъемъёслы фантастика, детектив, приключение жанръёсъя. Конкурсэ пыриськыны быгатэ произведенилэн авторез гинэ. Арлыдыз, кытын улэмез лыдэ уг басьтӥсько. Ужъёсты кутозы электрон амалэн йӧскалык политикая министерстволэн сайтэз пыр 20-тӥ толшорозь. Берло дыре элькунамы нылпиослы удмурт кылын книгаос шӧдскымон тросгес потыны кутскизы. Йӧскалык политикая министерство но «Удмуртия» издательство тыршем улсын покчи лыдӟисьёс кие вуизы выжыкылъёс, кылбуръёс но мадёнъёс. Но ӧнерчиос верамъя, нылпиослы гожъямъёс берло дыре ӧжыт луизы. Оло, конкурс улсын югдур умой пала берытскоз. Нылпиослы удмурт кылын литература данъяськымонэсь произведениосын узырмоз. Шоркарын таза улонлы сӥзем форумъёс азьланьтӥсько. Та нуналъёсы вань мылкыд карисьёс Кузебай Герд нимо гимназие люкаськылӥзы. Тодады вайтомы, кылем арняе таӵе ик ужрадъёс ортчизы вал ини «Русский дом» вӧзын но 93-тӥ школаын. Тазалыко улонлы дурбасьтонъя форуме пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Кузебай Герд нимо гимназиын ортчем ужрадэ трос калык люкаськылӥз. Тазалыкен герӟаськем сюлмаськытӥсь юанъёссылы валэктон шедьтэм сяна, тросэз эскериськыны но быгатӥзы. Вераны кулэ, ӵапак таӵе ужрадъёсын адямиослэн висёнъёссы но шараясько. Форумын бадӟым саклык висъяське висёнъёслэсь утиськон ужпумъёслы. Со меӵак герӟаськемын тазалыко улонэн эшъяськонэн. Таин ваньмыз ӵукна понна. Выль арня но выль нунал шумпотымон иворъёсын гинэ мед пырозы улонамы. Ӟеч луэ.